din tara me testonen cel hava puti masi tehas. Saab oma planeerimisega 15 aastane kestvusleping saab umbes 1/3 turuhinnast saab hava puitu RMK-st. Turuhinnast 1/3, see on siis 60% soodustus. Kossa? 15 aastaks. Selle tulemusena, kuna see asub Kundas, on ju, siis Ida-Eesti hava metsad, suured hava metsad, mis on Aluvärgus, kus nüüd tänaseks rahvuspark, on selle lepingu pärast tühjaks raiutud. Need vanad hava metsad on tühjaks raiutud. See sama leping, see skeem, on seotud sellega, et hava puitu saab võtta nooremat maha kui varem. 40 aastaselt saab võtta hava puitu maha. Et saaks rohkem metsas maha võtta, eks saaks nooremaid metsas maha võtta. Selleks, et teenindada sisuliselt Eestis ainult ühte ettevõtet, kes massiliselt kasutab hava puitu. Selleks on muudetud nii-öelda raie vanust hava puidu. Ja selle nii-öelda tehingu ja selle tehase pärast on lendoravad jäänud ilma oma kodumetsadest. Ja selle tõttu on Eestis lendorav välja suremus lähimatel aastat. Kas Estonian Celli arendasid ei keegi muu kui Mati Polli hea sõber Margus Kohava, kes lubas meile miljardi teha seda. Ja tema Estonian Celli esmane arendaja, see, kes siia nii-öelda orgunnis selle, kes kõik nii-öelda ettevalmistas ja siis selle maha müüs välismaalastama. Selles ettevõttes töötab umbes 90 inimest. Tööjõumakse makstakse aastas umbes 1 000 000 eurot. Käibemaks ei maksta midagi. Käibemaks küsitakse kõik riigilt tagasi. Nad isegi oma nii-öelda väliskulud, välismaal tehtud kulutusi panevad see Eestisse, sest Eestis saab nii palju käibemaksu tagasi, kui sa siin kulutused. Nii et Eesti riik juba ainuüksi käibemaksuga maksab neile peale. Ja tööjõumaksudest saame 1 000 000. Siis on sellel tehasel 3 torujuhet. 1 torujuhe jookseb kraavi tehasjuures koos selle niisuguse kemikaaliga, vabandust, ma ei mäleta, aga koos selle kemikaaliga, sest see kemikaal on lihtsalt hoiustatud laoplatsile, mis kui vihma sajab, siis uhutakse see kõrval osevatesse tehase taga olevatesse kraavidesse ja need kraavid viivad lõpuks selle kundajõkke. Üks toru juhe läheb kundajõkke, lähevad need mürgiveega torud lähevad kundajõkke ja siis on neil see nii-öelda heitvee või see, noh, see põhireostus jookseb umbes 12-kilomeetrise toruga teispoole poolsaart, mööda riigimaad, mis on meile tasuta antud kasutada. Riigimaa peal on nad ehitanud selle toru juhtmaks. Jookseb see toru merre. See toru jooksis merre üsna kalda lähedal. Estonian Cell, kes ise monitooris oma reoveet, võttis ise analüüsi. Riik ei kontrollinud teda, sest riik oli delegeerinud kontrollimise selle samale firmale, kes ise reostas. Kontrollis seda punktis, mis oli paperites kokku lepitud, kus tegelikult toru ei olnud. Nad jäid vahele. Nad jäid reostamisega vahele. Aga nad ei jäänud reostamisega vahele. Sest et minister Kiisler, keskkonnaminister, andis neile uue veekasutuse eriloa, mis lubab veel sitasemat vett, veel rohkem reostatud vett merelast. Tähendab, rikkumist ei ole. Sest et neil on ju ministri veekasutuse eriluba. Nad võivadki lasta sisse, tähendab, rikkumist pole, nad ei saa seda merd, sest see on lubatud. Minister lubab. Jäid sellega vahele ja sellest trahvi ei saanud. Said hoiatuse, pidid oma torujuhtme, sest nad ise ütlesid, keegi teine sinna ei sukeldunud, ainult nende mehed sukeldusid sinna. Ütlesid, et see on torujuhe katki, aga me teeme korda selle. Ja hakkame õiges kohas vette lasknud reostus. Läks natuke aega mööda. Riik andis neile peaaegu 2 000 000 raha. Mida? Andis 2 000 000, et nad saaksid teha oma selle reovee puhasti korda. Eda ettevõttele? Jah, keskkonnatasund olles mets. See 2 000 000, ligi 2 000 000, ütleme seal 1,5 miljoni, 2 000 000 vahel, ma võin vaadata, kus täpselt ma välja, aga see ei ole tähtsust. Ja siis kui jaam valmis sain, läks Jaak Aab sinna võtt koos riigi PR-töötajatega. Ja lõikasid lindi läbi sellel uuel reovee puhastil. Ja kõik oli väga äge ja suur pidu käis. Mõni kui hiljem said nad keskkonnaministeeriumilt aasta keskkonna ettevõtte tiitli. Wow, aplaus! Kui ilus! Aga see läheb veel edasi. See läheb veel edasi. Nad toodavad selluloosi, massi, haavapuidu massi. Aga sellest, selle tootmiseks läheb palju vett ja mingit kemikaale vaja. Ja sellest alles jääb plöga. See on otseses mõttes, jääb alles plöga. Nüüd see plöga saab ära kasutada. Sest et selle ära viskamine oleks ju nii kallis. Selle saab ära kasutada. Ja selleks nad ehitasid biogaasijaama. Arvad, kelle raha eest? Minu ja sinu. Just nimelt. Minu ja sinu maksuraha eest ehitasid nad omale biogaasijaama. Nii. Ja nad suudavad selle biogaasijaamaga toota vähemalt 8 000 000 kuupmeetrit biogaasi. Ka vähemalt 8 000 000 kuupmeetrit biogaasi. Nüüd nad selle biogaasiga võiks arvata, et nad kasutavad seda oma tootmises. Aga ei kasuta. Nad võõrandavad, tasuta, võõrandavad toodetud biogaasi Rohegaas OÜ-le, mis on nende alfirma, millel puudub käive. Estonian Cell võõrandab gaasi 8 000 000 kuupmeetrit, see on tohutu kogus. Rohegaas OÜ-le, tasuta. Kes saab siis taastava energia tootmistoetusi? Riigi käest. 5 000 000. Iga aasta. Nii. Samal ajal on tegu ettevõttega, kes kasutab elektrienergiat rohkem kui 1% Eestis tarbitavast elektrist. Ja, see selve. Jah. Need on see masina, mis jahvatavad seda puitu solitse ja igasugust protsessi läbi. Nii. Rohkem kui 1% Eestis tarbitavast elektrist kasutatakse nende jaamas. Aga neil
ei ole sellest midagi, sest neil on sisuliselt elektriaktsiisi vabastus. Nad ei maksa peaaegu et mitte midagi või noh, ütleme, väga tühises mahus elektriaktsiisi. Miks? Sest nad palusid valitsuselt seda. Ja valitsus tuli neil vastu. Nii, aga see ei ole veel kõik. Estonian Celli näol on tegemist Eesti ühe suurima gaasitarbijaga. Üle 10 miljoni kuupmeetri gaasi kasutavad nad aastas. Aga sa arvad, et nad kasutavad seda sama biogaasi, mida nad ise toodavad, üle 8 miljoni kuupmeetri? Ei, nad kasutavad seda üle 10 miljonit kuupmeetrit Vene gaasi. Ja sellelt gaasilt nad maksavad tavalisest gaasiaktsiisist ainult 15%. Sest valitsust tegi neile soodustust. Nad kasutavad Vene gaasi üle 10 miljoni kuupmeetri, aktsiisi vabalt peaaegu, ainult väikest osa aktsiisi maksavad. Samal ajal suudavad toota ise üle 8 miljoni kuupmeetri nii-öelda biogaasi, mille nad võõrandavad rohegaas OÜ-le tasuta, kes siis omakorda küsib riigi käest taastuva energia tootmistoetust. Aga mis rohegaas OÜ sellega teeb, müüb seda siis või? Ma, müüb võrku selle. Teeb puhast tulu ja saab veel peale. Ja samal ajal aktsiise ei maksa Vene gaasi eest. Täitsa peavises.